Ibime ngembambo ihholo yoluntu eRosedale ngabantu basetyhini nolutsha luphethe amaphepha okufaka isicelo sengqesho ngethemba lokuba bakuba nethamsanqa bafumana ingqesho. Olu luntu belikwazimasa umsitho wesebe lonxibelelwano nolwazi lukarhulumente i-GCIS ukuxhobisa abantu basetyhini ngolwazi nobubanjelwe kwiholo laseRosedale. Isebe lezolimo, i-SA Youth, iSEDFA, i-NHBRC, iKurha, iziko lemfundo iMidlands kunye ne-NYDA ngezinye zamaziko namasebe karhulumente ebezokuxhobisela amanina ngendlela zokulwa nentswela-ngqesho. Lamhlanje silapha eRosedale eKariyerha to celebrate Women's Month under the theme ethi Building Resilient Economics for All. Lamhlanje ke sizothi kamanina aseKariyerha ukuba mawaphakame angene kwi-opportunities ezikhoyo ezinothi zibancede ukubreaka the chain of poverty. Sikedarishe ke stakeholders nanjengobubona ezi stakeholders ziyanceda kwi-applications, ziyabanceda i-application for businesses, i-learnerships, i-internships and also i-applications for imisebenzi. Okokuqala sijonge imeko yaseRosedale, sajonga imeko ye-unemployment yaseRosedale, sajonga imeko yamanina aseRosedale, saqonda masikhe size eRosedale ngoba maninzi amanina angakwazi ufikelela edolophini umzekelo eBhayi ukuze bafumane le information siyizise kubo namhlanje. uLydia Meyer oneminyaka engama-20 ubudala nohlala nabazali bakhe nabantakwabo ababini uthi oko wagqiba ibanga le-12 kwiminyaka emithathu edlulileyo akakafumani umsebenzi. Eli gqiyazana likwangumama wentombazana eneminyaka 2 lithi le nkqubo iziswe ngu-GCIS imnika ithemba lokuba ubomi bakhe buza kutshintsha nanjengoko bexhomekeke kubazali babo. I've been employed ever since I matriculate 2022. That was about 3 years ago. And at home, it's only my father and my mother is working. My mother is a domestic worker and my father is a security. My eldest brother is 25. He's also unemployed. And yeah, it's going to help us when we are ons is baie min by die huis en om hierna ons toe te kom dat help ons want ons kalits is regtig ons is lui om werk te gaan soek, ons is lui om te gaan na die plekke toe, so ek dink is 'n goeie plan dat hulle hierna toe gekom het vir ons, ja. Uceba wakwa-Ward 49 uCogan Michaels uthi intswela-ngqesho ngona mcelimngeni abasetyhini abajongene nawo kule ndawo. UMichaels ukholelwa ukuba iindibano ezifana nezi zingazisa isisombululo. In Utnik, my ward 49, unemployment rate is very high, especially amongst the women. And the other challenge that they have because of a lack of education. So it is very important this day today to help them with education and also a chance to get employment somewhere. I think so, I know so, I believe so, because I believe that information is power. You know, in the past, this information didn't reach our community. It will stop somewhere because we are staying at the verge of the metro. Ward 49 is at the far end of the metro, so our information gets by us very last. So I think this information is good and it will assist them, because if you don't have information, you won't know where to go. So I believe this is a stepping stone for our people, and it gives them hope and gives us a bright future. Thank you. Nangona le nyanga inyanga yokubhiyozela abantu basetyhini, uluntu lwasetyhini lusajongene nomcelimngeni wentswela-ngqesho. Abasetyhini baseRosedale bathi baza kuqhubeka nokuzama ukufuna amathuba engqesho. Kwiindaba ze-MPK TV, Dingisisipho Mtiki, eKariyerha, eRosedale.